Central UMC regular activities. Weekly worship services. Regular Sunday school schedule. Daily morning devotion. Daily evening prayer. Regular Bible study schedule. Basketball fellowship. Married couples fellowship. Outreach ministries. Anything goes with DJ Happy. Our social media accounts.
Isublim kanyak tirago ti panangisalakan mo, ket ikanak itinatulnog nga espiritu. Po pagyamanan mi iti daytoy nga kanito nga isu nga sagot mo iti sagtunggal may sakada kami. Pagyamanan mi iti barumanen nga biag, baro nga aldaw, ken baro nga anges, baro nga pigsa. No Dios, pagyamanan mi dagiti bendisyon nga sagot mo kada kami. Waten mi iti daytoy nga kanito sika iti magikadda iti sagtunggal may sakada kami. Nga umay agrambak agyaman, tinagan mo, iti ito yung balay mo. Dawatan mi nga sika iti ang bendisyon iti mensahero. Iti sirib, tapno may tedna iti mensahem kada kami nga dipen. Kano Diyos, dawaten mi met kada iti padami nga tao nga han nga mabalin nga makamay iti dayto nga diso. Dagiti adda iti marikriknana. Dagiti adda iti ospital nga sika iti mangted iti pigsa ken baro nga biag, baro nga karadkad tapno agtultuloy iti managserbita ken ka. Duwaten mi iti pakawan mo kadagiti basbasol mi. Naputan mi man idaw wensoan. Ito iti pagdawat pagimanan ti
Dawat mi tinagan ni Jesus nga puken manubot mi. Amen. Dengue mo apo, Denyem dawat mi, ipangag mo kami, ararayaw mi. Nagbasol kami, dakes kami, at saan ang naimbag ti iniramid mi. Sinukir mi, dagit imbilin mo nga aramiden mi. Tinalikodan mi, tinaimbag, nga impakitam kada kami. Maawis ti tunggal maysa kakabsat nga agparintuming bayat ti panagtugtog ti organo ket si papakumbaba tayo nga dumawat ti pamakawan ken asi ni Apo. Kararag tayo. O Apo nga Diyos mi, tulungan na kam amang balbaliw ti puso ken panunot mi ket reingem kad ti kinasyasino mi ken dagiti tarigagay mi. Tapno ti pagayatam maaramid ken pagbalinan mi. Bigbigin mi ti kinasulungasing mi ken kinaulimik mi kadagiti pagayatam. Isaganam o Apo ti puso mi tapno mabalbaliwan kami. Itinagan ni Jesus. Amen. Amen. Iturong na katyan ka, malanasem ti dalan ko. Pagranyagem at rupam kanya, tapno sikati Dawatek man dagiti ushers, iti panakaurnong dagiti sagot nga agpaay iti multipurpose building.
Naragsak kaya naparabor nga aldaw ti Apo ti tunggal may sa kanya tayo kakabsat. Good morning. Morning, Pastor. Ayan, nagyaman tayo kay Apo ti gundaway manen sangsang kamaysa tayo kas maysa nga gimong tapno agyaman kay nagdayaw ken kuana. Kay nagyaman tayo met ti presensya ti tunggal maysa. Kitayin nyo man dagita kaabay yu kakabsat ti bangayo man agyaman nak tadda ka iti daytoy nga kanito. Ken kastamet kadigiti adda iti online live streaming ti Central United Methodist Church. Agyaman kami ti presensyayo online, ket paki-share and post yuman tapno adupay dagiti kalugaran tayo, kapamatyan tayo, kailyan tayo nga Ilocano nga tapno makipaset damit iti daytoy nga gimong tayo ditoy Central United Methodist Church. Kakabsat, agyaman nak iti Domingo ti presensyayo iti intay panangrambak iti panakabuangay iti Central United Methodist Church in celebrar tayo iti mayka sangagasot ket 20 ket inem 126 ket agyaman tayo iti presensya ti tunggal maysa ken kastamet ti panangidangulo ni Fiscal Des agyaman tayo kanyana kas chairman ti anniversary tayo ken kastamet kadigiti leaders iti iglesia tayo digiti associate lay leaders tayo, kas namit ti koro, ken tunggal may nga nakipasit, agyaman tayo, ket ti Diyos ti mapadayawan, kadagiti biyagyo, biyag tayo, tapno kastakat agtultuloy, nga aramidin tayo, iti nangibaunan ni Apo Diyos ti tunggal may kanya tayo. Palakpakan tayo man ti Apo, kakabsat, tintay pa nang celebrar, iti 126 years ti Central United Methodist Church. Ken kastamet nga agyaman tayo iti daytoy nga kanito kadigiti first timer nga makadua tayo numampay kadigiti naglabas nakadua tayo ket kablawan tayo ti kaadanan ni kabsat nga Girly Gerardo ayan taga Barangay Balisanga ayan ditoy Metro Manila kidawit man ti panagtakdiryo kabsat ayan nagyamang kami kabsat ti kadayo ket sapay la kumata hanga daytoy ti maudi ket umunaw wenno maudi nga makaduada kayo ken kastamet nga dagiti first timer adda kadi dagiti first timer tayo kakabsat nga makadua tayo ken kastamet nga bigbigin tayo ti presensya ni Bishop Leo ken ni Ma'am magyaman kami ti kadayo agyaman kami Bishop ti kadayo ken kastamet ti speaker tayo idi may ka 47th year ti Timpuyog Fellowship International Incorporated agyaman kami ken kastamet nga kablaawan tayo, dagiti nagkasangay, idi napalabas nga lawas, tahan tayo nga naikan ti gundaway nga kablaawan ni Suda, idi 19, birthday ni Ate Sally Kunana, niya ingutin nga sawa ni Pastor Joey, idi 18 ni Ate Chit Larida, ken kastamit 22 ni Ate Marjorie Tolentino, ayan, happy birthday te, ken kastamit nga Tata, 23, Michelle Larida, ken ti witness chairperson tayo ni Kuya Limuel Kimpo, ken into 29, kit birthday met ni Pastor Joey Kunanan, ti Vesper Pastor tayo. Ken kasnamet nga kablawan tayo, idi napalabas nga lawas ni Mark ken ni April Kideng, ti wedding anniversary da, ken kasnamet ni John, ni Kuya Jan, adati ni Kuya Jan, ayon, kina Ate Maricel Kabungon, happy wedding anniversary, kanyayo edi naglabas nga lawas. Kantaan tayo man, te happy birthday. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Kastamet kabsat nga into no maminsan nga Domingo ket isu ti Mission Sunday tayo ket adda ti Change Pulpit kadigiti pastor ket ti agsao into no Domingo dito Ilocano service ket ni Pastor Nugget Aquino ken kastamet siya tinadutukan met di Tagalog
ket ni Pastor Joey tinadutukan met ijay English service, ken ni Pastor Onilia ijay Vesper, ngem ni Admin Rani kit isu ti Mapanja Rosario nga kas speaker damit ijay. Ket into no Domingo kakabsat, sang kamay sa tayo nga iselebrar. Ken maawis met nga dati mapasamak nga Mission Sunday seminar, kalpasan iti English, iso da iti ijay tagubtob, nga idangulwan iti Asuncion Perez, through the director da ni Diconis Carmi Alcantara. Kaya sapay la mga maawis kayo into no maminsan nga Domingo. Ken kastamet nga aday jay likudin dagiti coffee table tayo kapsat, ket maawis kayo nga no adati naka-avail kayon, ken awampay iti libroyo iti daytoy nga coffee table tayo, ket mabalin kayo nga agorder kakabsat, mano ti gatad na ti maysa 235, 35 ti maysa kakabsat. So dadta aminen iti pakasaritaan ti kabuklan ti iglesia tayo, ken naduma-duma nga aramid iti lasod tin adu nga tawen nga napalabas nga ministeryo iti iglesia tayo. Ket sapay la kumanta suportahan tayo, ket nawampay ti kopya yo, ket mabaling kayo nga mangala, ket aday jay likod kakabsat. Kidawek man ti multimedia para kadagiti daduma pay nga padamag. I pray that you would be with me to be able to help this nation go back to where justice should be. "126 years ago, something incredible began. A movement of faith that would change our country forever. On this day, in 1899, the Central United Methodist Church was founded, becoming the first Protestant church in the country. From a small gathering of believers to a thriving, diverse community, CUMC has stood the test of time, proving that faith is more than just a tradition. It is a way of life. Today, it stands tall on a prime property in TM Calao Street. Not just a building, but as a symbol of resilience and hope. Take this fainted heart. This milestone is a powerful reminder that the story of Filipino Methodism is still being written with you in it. As young adults, we are called to keep the fire of faith burning. Even when the fight seems lost, I'll praise you. Even when it hurts like hell, I'll The Central United Methodist Church has stood strong for 126 years. And it's up to us to ensure it thrives for generations to come. When all I see is the battle, you see my victory. Our generation has the chance to shape the future of this church, to serve, to lead, and to share God's love in new and exciting ways. When
thank you, God. When all I see is the cross, God, you see the empty tomb. So when I fight, It is not being a member of a church or being a member of a denomination, but salvation is repentance toward God and faith toward the Lord Jesus Christ. God, the battle belongs to you. Oh God, the battle belongs to you. Jesus is giving us the gift of God is eternal life. Through whom? Through Jesus Christ our Lord. Years ago, we envisioned a place, a home for ministries that enables us to be better stewards of Christ, to become hands and feet of the Lord to others, and to become courageous witnesses of His Word to the world. The multi-purpose building, a shelter for you, me, and our ministries. But a building is only as strong as those who stand behind it. With a foundation laid, our dream is taking shape, and your gifts can help bring this vision to completion. We are deeply grateful for all your generosity and support. As we move forward, we invite you to continue building with us, a lasting witness to God's faithfulness and our legacy for generations to come. Sige, kakabsat, agyaman tayo kadagiti videos nga nabuya tayo kas na panang celebrar tayo iti 126 ken kastamet iti building project tayo. Tumakder tayo kakabsat, kablaawan tayo man ti tunggal maysa, kablaawan tayo bayat ti panangkankanta tayo iti timpuyog dagiti Kristiyano. Iti Kristiyano, agkanta ken nagragsak tayo, ti pamati inanama, ken nayanayat ti aramid daya sangsakamay sa tung tirebeng mo, ti kapadama tao. Ayan ayat, tirebeng mo, tunos ken nakem tayo. Ayan ayat, tirebeng mo, tunos ken nakem tayo. Wag dayaw tay nga da, sangsangkamay sa ti pamati ken inanama. Ayan ayat, tirebeng mo, ti kapadama tao. Ayan ayat, tirebeng mo, tunos ken nakem tayo. Ayan ayat, tirebeng mo, tunos ken nakem tayo. Wag dayaw tay nga da, sangsangkamay sa ti pamati ken inanama. Ayan ayat, tirebeng mo, ti kapadama tao.
Ta iti panakaibasa iti sao ti nasantuan na surat. Ti epistola tayo ket masarakan iti umuna nga surat ni San Pablo kadagiti Corinto, kapitulo 10, anipod iti umuna nga bersikulo agingga iti 10 ket 3. Kasto iti kunana. Kakabsat ko, kayat ko alagipenyo, tinapasamak kadagiti kapuunan tayo, asimurot ken ni Moises. At dadaamin idi iti salinong ti ulep. Awan tinapagtengda iti ilalasat da iti nalabaga abaybay. Iti salinong ti ulep ken iti baybay, bunyagan da amin akas pasurot ni Moises. Ang anda amin iti maymaysa ana espirituan at tinapay. Iminumda amin iti maymaysa ana espirituan a danum. Iminumda manipod iti na espirituan a bato, akimoy kuyog kadakwada. Kristo dayta a bato. Imuray no kasta saan anay ayo ti Dios, iti kaadwan kadakwada, et naiwarawara dagiti bangbangkay da iti letang. Agbalin kuma dagitoy pagwadan, apakabalagan tayo tapno ditay agartem kadagiti dakes abanag. Akas iti inaramid da. Ditay kuma agrokbab kadagiti di Diyosen, akas iti inaramid ti sumagmamano kadakwada. Kas kuna tinasantuan na surat, nagtugaw dagiti tattao amangan ken uminum. Timakderda tapno agsasalada. Masapol aditay agaramid iti immoralidad. Akas iti inaramid ti sumagmamano kadakwada. Ket iti maysangal daw natay ti 20 ket 3,000 kadakwada. Ditay suoten ti Apo kas iti inaramid ti sumagmamano kadakwada. Ket pinatay ida dagiti uleg. Di tayo met kuma agreklamo akas iti inaramid ti sumagmamano kadakwada, ket dinadael ida ti anghel ti patay. Napasamak dagitoy kadakwada, pagulidanan dagiti dadduma. Ket naisurat da akas pakabalaagan tayo, tadandanin ti kanibusanan ti tiyempo. Siya sino man amang ipagarup, anatalged iti panagtakder na, agannad kuma amangan no matnag. Tunggal sulisog nga umay kada kayo, gagangay adumteng iti tao. Ngem tungpalin ti Diyos ti karina, di na ipalubos masulisog kayo, iti nalabes adiyo kabailan asarangten. No masulisog kayo, ikan na kayo iti pigsa amang ibtur, ket iti kasta akalisi kayo. Kidawik man ti panagtakder tayo amin kakabsat, ti panakaibasa ti Ebanghelyo ni Apo manipod ti surat ni Lucas, ti may kasangapulo ket 3 nga kapitulo, bersikulo umuna aging ganat siyam, ket kastoy ti mabasa tayo. Iti dayta at tiyempo at dati sumagmamano at tao sa jay amang ibaga ken ni Jesus may papan kadigiti taga Galilea, a pinapatay ni Pilato, idi madama da nga agidatdaton iti Dios. Kinuna kadakwada ni Jesus, gapo takasta ti pannakapapatay dagiti Galilea, ipagaropyo kadi adakdakkel ti basol da ngem kadagiti dadduma nga taga Galilea. Saan? Ibagak kada kayo ano saan kayo nga agbabawi kadagiti basbasolyo, matay kayto amin akas kadakwada. Ket anyamet ti panangipagaropyo kadagiti 10 ket 8 anatay, anagaburan iti idinarba iti Torres sa jay Siloe, ipagaropyo kadi adaytoy ti mangipaneknek adakdakes dangem dagiti amin at tao nga agnaed ijay Jerusalem. Saan? Ibagak kada kayo no saan kayo nga agbabawi kadagiti basbasolyo, matay kayto amin akas kadakwada. Sinarita ni Jesus daytoy apangari kadakwada, adda idi ti maysa nga tao nga adda ti mula na nga igos ti kaubasan na. Maminsan na panakinita no adda bunga na ngem awan nasarakan na. Kinuna nga rod ti pagayaywanen na, kitaem 3 atawenin nga umayak ditoy
nga agbirok iti bunga iti daytoy nga igos, awampay na sarakak nga bunga na. Pukanimon, apay nga ibusen na iti kinataba ti daga. Ngem insungbat ti agay aywan, at apo bay ampay uray itala nga tawenen, kalyekto iti lawlaw na sa kunto abunwan, no agbungan inton umay nga tawen, nasayaat, ngem no saan nga agbunga, papukan munton. Ti naimbag adamag ti Apo. Iwarnak damag, damag tala, damag ni Jesus manupot mangwaya. Amen.
kakabsat sakbay man nga patakderen tayo iti ingungutan tayo nga obispo ket amok nga amuyo amin isunan nang nangruna kada kami nga taga Cagayan. Ket dagiti saan nga makaamam mo alaek daytoy nga kanito ken gundaway tapno iyam ammumanen iti ingungutan tayo nga obispo. Ni Obispo Rodolfo Alfonso Juan ket nagbalin nga obispo iti Baguio Episcopal Area ken iti Davao Episcopal Area ken nagado iti Akumna. Ket isuna met nagbalin nga obispo na nipod iti 2008 agingga iti 2023. Ni Bishop Juan ket isu iti nagbalin nga presidente iti College of Bishops iti pagilian tayo iti Philippines at Central Conference iti pagilian tayo. Ket nagbalin met nga leader iti naduma-dumang executive committees iti General Conference iti Iglesia tayo. Ni Obispo Juan ket maysa kadagiti akem na ket nagbalin nga vice chair iti clergy iti National Council of Churches in the Philippines. Isu namet ket Board of Trustees iti Wesleyan University Philippines, iti Philippine Christian University, iti Union Theological Seminary, ken iti Kapatiran Kaunlaran Foundation Incorporated. Kastamet iti Harris Memorial College, ken iti hospital tayo iti Mary Johnston Hospital. Iti kabambanwagan na pay, sakbay nga agbalin nga retirado, kastamet nagservi iti Armed Forces of the Philippines kas may nga chaplain with the rank of a major. Ket amok nga ni Bishop Juan, ket ada iti nadumadumang organizations nga asidag iti puso na, isu ti Hagay Institute, ken iti Philippine Emmaus Walk nga isu na iti nag-organize iti Philippines. Ni Bishop Juan, ket nagturpos iti Union Theological Seminary, iti Master of Divinity na, ken iti Doctor of Ministry na manipod iti Columbia Theological Seminary, iti Atlanta. Amu tayo met amin nga pimusayan iti ingungutan na nga asawa ni Dr. Lay, Dr. Lerlene Lapus Juan, iti 2023. Ket siraragsak kami, Bishop, nga mangpatakder keng kakuma, iti daytoy nga pulpito iti Apo, ket mangted iti mensahe. Palakpakan tayo man ti Apo kakabsat ti kaadda ti Obispo Rodolfo Alfonso Juan. Thank you so much, Kabsat nga Angelo. Iti panangyam among kanyak. Thank you, thank you. Naibagabigat tayo amin, kakabsat. Wen. Naragsakak man ta itangal daw, ket agdadanggay tayo iti panang celebrar tayo iti makabulan nga selebrasyon iti 126th founding anniversary iti Central United Methodist Church. Kahit kuman nga kablaawan da kayo amin, amok nga ada problema tayo amok nga ababalaang ta adu ti ag kapilya ket sapay kadita before the time malpas tayo kakabsat. And thank you, Brother Angelo, for making it short and sweet. Agyamanak ni Reverend Galanza, ti inaanak ko nga adda ditoy Ilocano congregation, ti invitation, of course, through our dear sister whom I address as Judge Des, ang ating chairperson iti timpuyog kasama ti committee. Agyamanak launay, kan naragsakak man nga makakita kadagiti gagayem, kas kumakan ni Brother Ed Nakpil, ti kunana kakabsat, maawatak nga ta ti sermon mo, Obispo, kunakmat, you ask the Holy Spirit to translate to you, my dear brother. Tama ba ako? Amen, amen. Kat medyo na-surprise ka makita ti inyinguting nga gayem ni Bishop Leo and his beloved wife, Janet, nga adda ditoy, into no Domingo, dua kami ije Guam. I'll preach at the Guam United Methodist Church tati anak da, ken ti manugang da isu dati workers ijay.
Of course, ang kanyang anak na si Doktor, ang aking anak and his family. I'm also happy dahil nandito ang ating mga kaibigan from New Jersey, si Pare Bong and Mare Joy. Thank you so much. And dagiti taga dito, yan tayo kakabsat, ang ating chair, si Brother Bautista, ang ating lay leader, si Brother Borge, and the Ilocano Associate Lay Leaders. Ni kabsat nga Celia, kabsat nga Marjorie, ni kabsat nga Melinda. Praise be unto God. Palakpakan tayo man, digiti leaders tayo kakabsat. Amen, amen. Awan man dito ni admin, bagin daulo iti ministerial staff, agyaman tayo kakabsat. Amuyo, nabanggit ni kabsat nga Angelo, may panggap tinapasamak ti ayatek nga asawa. Of course, I miss her and may samat nga mamiss tayo dito oy. Tinagtitingaan tayo duang asidig ti puso. The late Bishop Danny, amok nga dito ti local church na, ken they dininong Attorney Larida. We remember them in our midst. Agkararag tayo kabsat. Spirit of the living God, fall afresh on us. Aprusam man apo iti bibig ti anak mo nga ramatem, ti puso dagiti anak mo nga nagtitipon, tapnon daydayawan da ka. May tag-ay tinagan mo, tin kami panagdengeg, inspire and challenge us, O Lord. In your name we pray. Amen and amen. Nabendisyonan tayo, tinapintas nga kanta kaabsat. Agyaman tayo iti choir, excellent choir. Kastamat, iti choir director, aking anak na si Mark. Ito no madamdama, adanto ipakanta through the IT, the title na ket The Mission. Amirisan tayo dito kakabsat, tapno no makita tayo no kaso ti panagbaliw. Wano panagtultuloy ti panagmisyon ti iglesia kasbagi ni Kristo. Decades, centuries indeed, agyaman tayo kenkwana. Kitita kakabsat, dawatek man nga agmay-maysa tayo. May panggap ka dayto nga tema kakabsat, tapno dayto nga katedral ti United Methodist Church dito Pilipinas. Kaya tagtultuloy ko ma, iti panagrukbab, ken panagtulnog na, iti panangayab ni Apo tayo so Kristo, isu kakabsat, nga nangayab ken nangibaon kada tayo amin. Yaman tayo iti nabilig unay nga sermon, tigayim tayo. My good friend, Congressman Bishop Ben Abante. Hanga pimwede, hanga mabalin ni President Marcos, I know, kaya siya kumao may dito, gapot tayo Ilocano mat, katagyaman tayo kani Judge Des, na pami talaga pinilit, yung mabalin. Nanggag tayo kabsat iti powerful message. By the way, malagip yung 3 years ago, ti maray ti kabsat yung ti peace party list, iti asawa na kat may kadwak nga number 1, number 2 katagyaman na klaon na iti botos yung kabsat. Nakita yo, hanak nga nangaba. Ngayon kahit nangasaritaan na yun. Lagi pa tayo man, tinapalabas nga daan dakkel nga panagyaman. Panagyaman ka ni Kristo kabsat nga pundasyon iti iglesia tayo. Ket pagyamanan tayo dagiti tattao nga naramat na. Tapno ti Central United Methodist Church nga makunkuna nga cathedral. Again, I'm very careful nga hangkong ibagano niya ti oldest Nax or Central gaputa ado dagiti gagayem tay jayken di jay tinakay distinwak kakabsat. Nga mamuyo, dagito'y duwa nga kongregasyon, isu iti makon nga flagship congregations, iti United Methodist Church, ti Intero nga Pilipinas. Dagiti anak na ngay naramat, manipod keni Chaplain Stahl, dagiti obispo, DSS Papastor Diaconesa ken Laiko. Sanggasot, 20 ket 6 nga tawtawen kakabsat, nga naglabas. Ken kastamad ti panakabuangay iti timpuyog nga may nga movement dagiti Ilocanos
Ilocano kakabsat nga nagagat, ken saan nga kuripot, palakpakan tayo man. Ni Apo Dios. Agyaman tayo. Dayta tinapalabas, ket lagi pan tayo nga daan panagyaman. Kit kakabsat, anyamet ti panangamiris, ken panagkita tayo iti masakbayan. How do we look at the future of this big congregation? Anya ayati arapaap tayo nga Ilocano. Nga maragpatan ko ma iti Central United Methodist Church, babaen ti tulong ti Diyos. Ken nangro nakabsat iti tenga dagiti paspasamak ita. Amoy yung ti paspasamak ti nasyon tayo, ken kastama ti Iglesia Metodista. Adda kadimet lang namnama ti masakbayan. Inya ti sungbat tayo. Adda kadimet lang kakabsat. A future full of hope nga kung kuna tayo. Well, anyaman ti arapaap tayo kat may basar, no anya dagiti aramiden tayo itangagdama. Tinapalabas lagi pen tayo nga da panagyaman, iti masakbayan kitain tayo nga da pamati, ngem iti agdama kakabsat, the present kat napatig-unay. Isut gapuna nga iti tema tayo kada ito yung selebrasyon kakabsat, 126 years of love, service and mission. Sa gasot, 20 ket inem nga tawen ti ayat, panagmisyon ken panagsurvey. May palagip kada tayot, nga ti iglesia ket bagi ni Kristo, ket maaramat nga mga iparik na ti ayat na iti amin nga tattao. Ti pada tayo nga tattao nang nangruna, kadagiti makasapol iti ayat na. Ammo tayo kabsat, we live in a very shattered society, there's so much pain. Ket dayto iti kasapulan ti tao nga marikna da kuma kakabsat. Ti problema. Dayto ti problema, ti problema tayo. Dutad duma, ayatan niya kabsat, uri ti uneg ti iglesia, dutad duma, saan tayo nga marikna ti ayat ni Apo Dios. Dutad duma, imbes nga kayat tayo ti makainana, ken makarikna iti kapya, the peace, with love and understanding, kada tayo amin, hanaya kabsat, nga naladingit no maminsan, saan tayo nga marikna ti uneg ti iglesia. Dayta ti karit kakabsat, nga no ibaga tayo, nga datayo, kat United Methodists, disipulo ni Kristo, mangrugi kuma, dayta kapya, ken panangiburay, panangiparikna ti ayat, ti maysa ken maysa. Amen ba? Amen. Amen. Kakabsat, maligip tayo ho, ti kunan ni Kristo, agbibinadang kayo kadi. Agbibinadang kayo kadi. Help one another, ang ibig sabihin, Brother Ed. Ngem no balik ta rin tayo basit, iti panakay sa una, agbibinadang kayo kadi, saan kay kuma nga agbibinadang. Mawatan nyo dayay. Agtitinulong kayo kumasaan kay kitdi nga agtitinagbat. Dayta ti kayat nga saritaan kakabsat. Nga sakbay tayo nga may buray, iti ayat ni Apo Diyos, dapat kumakit ditoy, ti umuna nga pakariknaan tayo. Dayta. Iti karit. No malagip tayo matlaeng, nga ti uneg 126 years. Kakabsat, agyaman tayo. May kadua, iso ti panagmisyon. Pudno nga makayayo, ti agdaydayaw, ti uneg ti iglesia sanaya. Well, congratulations. Kada kayo nga taga-sentral. Ejenax, awampay ti airconda. Da kayo ditoy, no nagkapilya kayo dito, kasla kayo lang nag-hotel. Into numalpas, no adda kanen tayo, kasla kayo lang nag-restaurant. So it's a blessing to come together dito'y Central UMC ngagdaydayaw. Palakpakan tayo ni Apo Dios. Thank you so much.
Ngem, may palagip kada tayo kabsat, nga rumwar tayo, kitaan tayo, dagiti adat, itirwa, dagiti makasapol. And thank you, Brother Ed, I always see, nakikita ko sa Facebook, ikaw ang nangunguna sa feeding those, street people. Kastama ti programa, di obispo dito, ay malagipyo, every Thursday, pakanentay ida, nagtultuloy da ita. Basapol nga rumwar tayo. Amo tayo nga ti mission. Mission is an act of going. Saan lang nga ti uneg ti kapilya no di ket rumwar tayo. Intayo kadagiti banbantay tay act. Ijay palengke, ijay eskwelahan. Intayo, go, go, go para kay ni Kristo. Kitaan tayo man kaabsat. Ti pakiybatayan iti mensahe. IT, ready ba? Ilocano? Sige. Can you flash that? Kunana. Napandag iti sangapulo ket maysa. No. Napandag iti sangapulo ket maysa. Nga adalan iti bantay iti Galilea. Ngayon baga ni Jesus ti papananda. Idi makita da ni Jesus, nagdaydayaw da ken kuana numanpay nagduadua ket sumagmamano kadakwada. Imasidig ni Jesus ket kinunana naited kanyak ti amin apan nakabalin ijay langit ken ditoy daga. In kay ngarod kadagiti amin nga tattao iti amin nga lugar ket pagbalinan niyo ida nga dalak. Bunyagan niyo iti da tinagan ti Ama ti Anak ti Espiritu Santo ket isuruyo ida. Ket kunana laglagipen niyo nga daaktok kada kayo amin aging gati panungpalan ti lubong. Salutsudan tayo kadagiti bagbagi tayo kakabsat. Anya ti kayat ti Diyos nga arabiden tayo kas disipulo wenno kas United Methodists. Wow! May palagip ti talo nga banag. Umuna nga, ayatem ni Apo Dios ti amin nga pusong panunot mong amin nga kinataom. May kadua, ayatem ti padam nga tao kas ti panagayat mo ti bagim. Ngem daye may katlo kakabsat. Iso iti panangpabalin kadagiti tattao nga adalan na to make disciples of Jesus Christ. Lagi pa tayo kakabsat nga ti main mission of the United Methodist Church is to make disciples. Nga para kay Kristo tapno no mabalbaliwan iti sangalubungan for the transformation of the world. Seryoso tayo kadimet lang kaabsat. Iti maudi nga bilin na isukumati umuna nga aramiden tayo. His last command should be our first concern. Daytoy kaabsat ti makon ko na nga the Great Commission, hindi Great Consummation, when not just a great suggestion. Alam nyo, maladigitan tayo numaminsan kaabsat, saanen unay nga naregat dagiti Metodista. Excuse me for saying that. Kaslaki ni Bishop Leo, nadistino ako dyan Mindanao 6 years, nadistiyok Manila ti Baguio. I have gone all over the Philippines ket nariknak. Isut gapuna nga intandudo tayo kabsat ti mga ko na nga UMC Doc, UMC Disciples of Christ. Tapno no, daytoy kumati aramiden ken adalen tayo. Hanakon nga talaga nga daytoy tinaramid ko kabsat, saan nakon nga nagpanunod ti sabali nga sermon, no diket daytoy Matthew 28:16 to 20 tiket ko nga aramiden tayo nga kandenggan tayo tangag sapa. Amuyo aya kakabsat. Amuyo aya. Please don't get me wrong, Brother Ed, and those who are listening even online. Iti entero Pilipinas. Ti kaaduan ti daughter churches, gapu iti panagmisyon. Ket uray pagtipunem ti Central ken Knox United Methodist Church, iti daughter churches, hold your breath, at adupay ti anak ti Taytay United Methodist Church. Why? Apay? Anya tinagkurangan tayo? Ipay rigat na.
no anja data nga local congregation, iso pa iti simina. Well, kitain tayo man, nagbalbaliw ka din, iti pa nagkita tayo, iti pa nagmisyon, sige man kakabsat, ipakantam man, dayjay kantaan nga ibagak, the mission. Let us listen to that. Very short lang. Ikatam na, alisin mo tong pangalan ko dito. Alisin mo yung pangalan ko at ilagay niyo yung ano. There's a call going out across the land in every nation. A call to all who swear allegiance to the cross of Christ. A call to true humanity to live our lives responsibly, to deepen our devotion to the cross at any price. Let us then be sober, moving only in the Spirit, as aliens and strangers in a hostile foreign land. The message we're proclaiming is repentance and forgiveness, the offer of salvation to the dying race of man. To love the Lord our God is the heartbeat of our mission, the spring from which our service overflows. Across the street or around the world, the mission's still the same. Proclaim and live the truth in Jesus' name. Thank you so much. Amirisen tayo kaabsat. Dito yung napintas nga kanta ni Steve Green. Kat dito kuma iti mangipalagip kada tayo. Nga daayab. Adawaragawag para kada tayo amin, kada nasyon ti intero nga lubong. Karit kabsat tapno nagpakumbaba tayo, ti sango ti krus ni Kristo. Ket agbiag tayo nga responsible United Methodists. Ket no, dayto ti aramiden tayo, paungan tayo kumati commitment tayo kenkwana. You know, whenever I listen to this beautiful song, I cannot help but shed tears. Why? Tumama pa ngayon na Luke 13 ang ating gospel reading. And what is Luke 13? It talks about forgiveness, sinfulness. It talks about salvation, giving second chances, third chances. Puno ng ubas. Papatayin na lang ng farmer. Pero binigyan pa ng pagkakataon. Do we understand that? Di mensahe. Ngayon tayo, iwaragawag. Ket mensahe, iti panagbalbaliw, ken panagpipinakawan. Kapsat, at that time ni Bishop Leo, you could just imagine the heaviness of our hearts now. He served for 12 years. I served for 14 years. And yung mapaspasamak to United Methodist Church. Can we, as members of this leading congregation, set an example? Tapnono, iti entero Pilipinas in the 3 episcopal areas, kastati aramiden kuma, nga agbunga iti pannakaisalakan ti sangalubong. Yes, fellow Ilocanos, to love the Lord our God is the heartbeat of our mission. Ket saan nga agbalbaliw daytoy? 126 years ago up to this time, idi punganay engga na ita. Ket ita kakabsat amirisen tay kuma daytoy. Well,
Chinek ko ti oras, 10:35. Give me 10 more minutes. Talo nga napatig nga banag kakabsat iti Great Commission. Talo nga banag, talo nga promise, power, and presence. Kari, bileg, ken presensya. In kari na po Diyos, kadagiti adalan na, ti bileg ken presensya na. Idi masideg, ken Jesus, dagiti apostol, kunana na ited, kanyak, iti pan nakabalin, ti jay langit ken dito'y daga. Ket, in kayumat, agaramid ka dito'y, make disciples. Misyon ni Jesus, kakabsat. Kadua tayo, iti panagmisyon. The work of the kingdom is not ours, yes. Ngem, agtitinulong tayo. Ket da tayo nga timpuyog, ti Central United Methodist Church, ket agtignay kuma. Naragsak kayo, are you proud, Ilocanos? Are you? Palakpakan tayo niya po, Diyos. Hanyo aya nga mo, nga ado ti Ilocano di langit. Uray tinagan ti mo na nga tao, tinagan na, idi awampay tao, idi inaramid, ni ti umuna nga lalaki, kunanan niya po Diyos, Adan ti tao, Adan ang pangalan. Brother, naintindihan mo ba, brother? Oo. Ket awaten tayo iti bileg, nga agbalin nga effective disciple makers, ikararag tayo nga agbalin tayo kumanga na tulnog, ket iti panagtulnog tayo, kakabsat, agtitinulong tayo to end gospel poverty, agtitinulong tayo, tapno na may waragawag, tinaimbag nga damag. Ti may kadwa, of course, ti may katlo, kari ken presensya. Ti kunana ti verse 20b, laglagi penyo nga daakto nga agdanayon kada kayo aging gati panungpalan ti lubong. Dayta ti karikab sat wow, saan lang nga pabiligen niya po Dios dagiti naayat, nagbisyon ka nagserve, no diket din karina saan kayto agmaymaysa, takad kadwaen kayto. Kahit nga saritaan, at the abiding presence, kanayon, tiket nga saritaan, enduring presence, ingganat panungpalan. Kabsat, aklunan tayo digitoy nga karina, bileg ken presensya, ket agbalin tayo kuma nga natulnog nga iglesia. Dayta, iti palagip kada tayo. No, dayto iti napasamak ti 126 years, agtultuloy tayo kuma, ta saan nga nagbalbaloy ti panagmisyon. Ni Kristo ti pundasyon ti iglesia, ni Kristo ti nangibaon kada tayo, nga dan kari ti bileg ken presensya. Ket datay ko mga Ilocanos, agtitinulong tayo ko mga mangitan, dudo iti naimbag nga damag, tapnuno dagiti tao, nga makangeg iti mensahe, may salakan. And that is Luke 13. Centralites. Again, I say, daytoy ti bilin ni Kristo, the Great Commission. Daytoy ti pakaibatayan ti mensahe nga intedyo. Ket sapay kuma, tantay lang nga umado, iti ti bilang no diket, tinaon-unagpay, nga panagikumit tayo, ti bibiyag tayo kenkwana. Iparik na tayo, ti ayat ti Diyos, ti aming nga tao, agmisyon tayo, ken siraragsak tayo, nga agserve kakabsat. Happy 126th anniversary, bendisyonan na tayo, ti Apo. God bless us more. Amen and amen. Agyaman kami launay, Bishop, iti mensahe nga adaan iti karit kada kami amin dito Central United Methodist Church. Ket on behalf of the entire Central United Methodist Church family, Bishop, we want to give you this
certificate of appreciation to Bishop Rodolfo A. Juan in grateful recognition of your inspiring message and dedicated service as the post-anniversary speaker for the 126th founding anniversary of Central United Methodist Church. Your words of wisdom and encouragement have strengthened our faith and renewed our commitment to God's mission. We deeply appreciate your time, effort, and spiritual guidance in this momentous celebration. Presented this 23rd of March 2025 at Central United Methodist Church in honor of your faithful ministry and leadership. Signed by yours truly, 126th Founding Anniversary Chairperson, Brother Alvio Bautista, Church Council Chairperson, Brother Dario Borge, lay leader, and Reverend Rani Jacinto, Administrative Pastor. Ita iti panawen iti panagyaman, kukwa ti apu uray iti kangatuan at angatang, kastamet daga ken amin alinaon na. Daton tayo dagiti apagkapullo, karkari ken daton panagyaman iti altar. Sagot ngayeg mi, nagtaud ako kwami, intalek mo kada kami, dakampi agaywan. Amin asagot mo, aywan mi apud no, ket no pagyaman ited mi sa puso mi. Amen. Kaspaset ti panagdayaw ken panangidaton mi kadigiti bibiyag mi ken ka. Awatem dagitoy nga
inkarimi ken ka, o Apo, dagiti apagkapullo, kastamet kadagiti panagyaman mi, o Apo, bendisyonam kadi, tultuloy mo nga iparukpok, tinananay nga bendisyon, ti tunggal maysa kadagiti anak mo, tap nagtultuloy damet nga bendisyon ti sabsabali, ken mausar kadagiti amin nga ministeryo, misyon ken aramid ti iglesyam dito Central. Gyamang kami, daytoy ti dawat mi. Amen. Awan tuti uli, Kapsat tultuloy ngay kararang tayman, Kuya Bong, ken ati tingingutin ng asawa na, Reyes family, ini Kuya Wilson, ken Andring Reyes, ti panagsubli daman niya New Jersey, ken kastamet iti agpangulo tayo ni Kapitan Paul Macaraeg, ti panagsubli naman iti trabaho na iti balasi tao, ken ramraman tayo kadigiti karkararag tayo, ken kastamet kadigiti panmanen nagtrabaho balasi tao nga makadwa tayo iti daytoy nga kanito. Kararag tayo. O Dios, ama nagayat ken amami anasamantuan, agyamang kami iti daytoy nga aldaw. Tapno agdayaw ken agyamang kami ken ka. Tayimpay mo kada kami ti gundaway tapno kasna makangngeg kadagiti sasaom, tapno mapabaro iti biag, mapabaro ti kired ken pigsami, mapabaro ti ragsakmi, mapabaro ti namnamami, ken mapabaro met ti bendisyon mo kadakam ti ingkam, manen panagsisina iti daytoy nga kanito. Bendisyon am dagiti kakabsat mo kadagiti trabaho da, negosyo, ikam isuda iti talna ken sireb, dagiti adda iti sagsagubanit, sakit da, nadadagsen man, wapo, mabalin nga mangpalupoy kadigiti pamati ken panagbiag da, wapo, papigsaem kadi, pakiridem dagiti pamati da, dagiti anak mo nga agtrabaho manen, nga agsubli, ijebalasi tao, wapo, ay wanam kadi isuda, ti panagdalyasat da kadagiti na duma nga lugar nga nangayabam kadakwada, kas kini
Kapitan Paul, ken kastamet ti pamilya Reyes, ti panagsublida iti New Jersey, New Jersey, ken kastamet kadagiti dadduma pa nga kabsat mi nga kadwami iti daytoy nga panagdaydayaw o Apo. Dagiti adda tinaduma-duma nga kiddaw ipaay mo kadi o Apo. Kastamet nga ipaay mo tagtultuloy nga parabor ken asim ti tunggal maysa kanyami. Dinggem kadi o Apo dagiti dawat ti tunggal maysa kadakam. Agyaman kami met iti biag ni Bishop Rudy Juan, kastamet ti pamilyana, dagiti anak na, salunat ken ministeryo, ngagtultuloy nga us-usarem isuna, numampay isunan ket returado, ngem agyaman kami iti biag na, kas maysa kadagiti amma iti iglesia mi. Palabasem kadagiti, ken pakawanem dagiti nagbiddo tami ken ka, o Apo, ket punwem dagiti nagkurangan mi, ket pakawanen na kami kadagiti basbasol mi, iti panunot balikas ken aramid mi, tapno maikarkari kami, ken ka o Apo, ken tipada mi a tao. Lagi pemet o Apo, dagiti pamilya mi, ken amin nga napateg iti biag mi, tapno ipaay mo, ti tultuloy nga bendisyon kadakwada o Apo. Agyamang kami, ket mangnamnama kami iti karim, nga di nakambaybayaan o Apo, ken panauan. Daytoy nga rod, iti kararag mi, kas panangipaay mi, iti katwan na panagdayaw ken panagrukbab, ken ka o Apo, babaen itinagan ni Jesus nga Apo mi. Amen. Amen. Hintay nga nenwana, amaki kalaysam, ketong palentay ti bilinam, magnatay amapan, pangibaunan na, ket baligin tuti ited na. Tila talek, ken di pa nagtulog, isulaeng ti dalan, amapan ken Jesus. Di amaken anak mo, dayawen nga ipangruna, di langit enti daga. Kakabsat dito yung aglipas ti panagdaydayaw tayo, nga magtultuloy tayo ng agrukbab ken kuana. Ta bendisyonan tayo ng imay, mapan tayo agbalin kuma nga bendisyon dagiti amin nga tao. Ket awaten tayo nga siragsak, iti pamendisyon ti Triune God. Kakabsat ken gagayem, timpuyog, Ilocano Congregation ken ti entero nga Central United Methodist Church, siraragsak tayo nga awaten, tayat ken parabor, ni Ama nga namarswa ti langit ken daga. Iti panangisalakan ti anak nga bugbugtong ni Apo tayo Jesucristo, nagtuok ti krus ti Kalbaryo. Tapno in paay nakadatayo amin ti panakaisalakan, ken iti may maysa ken ti panakikalaysa, panakikadua ti Espiritu Santo, umadda kumakadatayo amin, kat pabiligen na tayo, mapan, iparik na ti ayat ni Kristo kadagiti amin nga tattao, agmisyon tayo itinagan na, ket naragsak tayo nga agserbi para kenkuana. Awatan tayo amin digitoy, tinagan ti Ama, ti Anak, ken Espiritu Santo, ket tisungbat tayo ket. Amen.